Nihil hic munitissimus habendi senatus locus, nihil horum ora vultusque moverunt. Patere tuo consilia non sentis. Conscriptam, conscriptam, o deus, conscriptam iam horum omnium scientia teneri coniurationem tuam. Non vides quid proxima, quid superiore nocte egeris, ubi fueris, quos convocaveris, quid consilii ceperis, quem nostrum ignorare arbitraris? O tempora, o mores! Senatus haec intellegit, consul videt, hic tamen vivit. Vivit? Immo vero, etiam in senatum venit, fit publici consilii particeps, notat et designat oculis praedem unum quemque nostrum. Ad mortem te, Catilina, duci iussu consulis iam prime pundebat, in te conferri pestem quam tu, in nos omnes, iam diu machinaris. Anno vero vir amplissimus, Publius Scipio, Pontifex Maximus, Tiberium Graccum, mediocriter tantum statum rei publicae privatus interfecit. Catilina, orbem terrae caeli atque in tennis vastare cupientem nos consules perferemus. Nam illa nimis antiqua praetereo, quod Gaius Servilius Ahala, Spurium Maelium, novis rebus tudentem manu sua occidit, didit. Fuit, fuit ista quondam in hac re publica virtus, ut viri fortes acrioribus suppliciis civem perniciosum quam acerbissimum hostem coergerunt. Habemus senatus consultum in te, Catilina. Vehemens et grave. Non des rei publicae consilio neque auctoritas huius ordinis. Nos, nos, dico aperte, consules desumus. Yeah, damn it.